Igitondo cyiza, igitondo cy'umugisha, inshuti bakunze bakundwa muryango mugari Dunia Nikote TV. Mu bice bigiye bitandukanye mujye muremo nongeye kubasuza kandi nongeye kwifuriza kugumya kugubwa neza muri iki gitondo cya tariki 7 z'ukwezi kwa 10 mu mwaka wa 2025. Mu bice bigiye bitandukanye mujye muremo bitewe n'ingengabihe yanyu nongeye kwifuza ko twakongera kubana muri aya makuru yacu yo kuri iki gitondo cya tariki 7 z'ukwezi kwa 10 mu mwaka wa 2025. Twihuse cyane rero amakuru yacu nkuko mubizi dukunda kwibanda mu gihugu cy'u Burundi magingo ndetse no muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Aya makuru turahera mu gihugu cy'u Burundi magingo haravugwa umwuka utari mwiza hagati y'abayobozi ba guverinoma y'u Burundi FDD CNDD magingo ya uwitwa Prime Niyongabo generali umwe mu bagaba bakuru b'ingabo z'u Burundi, aho biri kuvugwa yuko magingo ya umwuka uri hagati ye ndetse n'ubutegetsi bw'u Burundi ari umwuka utari mwiza cyane. Ibi turabigarukaho, ese byatewe n'iki? Ese biraza kurangira gute? Byose rero nibyo tujye kugenda tuva imuzi n'imuzingo nyamuna, mba ngira ngo ntimucikanwe amakuru y'imbere cyane ku mirongo y'urugamba, dore ko abari amakuru akomeye cyane kandi amakuru yizewe. Twese cyane rero aya makuru yacu turayakomereza mu gace kitwa Kibira, ishyamba ryitwa Kibira magingo yaravugwa inkuru ikomeye cyane. Ese iyi nkuru ikomeye iravuga iki? Ibi turabigarukaho, muraza kunyemera kandi tunyarukira ahitwa Ibujumbura magingo ya hari amakuru ari guturukayo biri kuvugwa yuko Red Tabara yaba yamaze kwinjira hafi y'ikibuga cy'indege cya Bujumbura. Abariyo mutubwire uko byifashe. Ese koko Red Tabara yaba yegere iki kibuga cy'indege cya Bujumbura? Ibi bivuzwe nyuma yuko Red Tabara ngo irashe mu buryo bukomeye cyane ikibuga cy'indege gitoya giherereye mu mujyi wa Bujumbura gihagurukiraho indege zo mu bwoko bwa drone C4. Bivugwa yuko ngo iki kibuga cyarashwe ubwo ngo Red Tabara yari itumwe na M23 kugira ngo bahungabanye kino kibuga cyifashishwa mu kurasa M23 ndetse na Red Tabara n'indi mitwe igiye itandukanye ibarizwa muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Ibi turagenda tubigarukaho gatanu ku kandi kabisa nyamuna. Ibi ngibi nibyo tujye kugenda tuva imuzingo. Nitwagenda rero tutanyarukiye hakurya rwose ahitwa muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo, turebe uko byifashe magingo. Haravugwayo iki? Ese byifashe gute? Magingo ya ahitwa Nzibira biravugwa yuko M23 ikomeje kwibasira FARDC n'abafatanyabikorwa bayo. Ni mu gihe kandi mu ntara y'Kivu y'Amajyaruguru teritwari ya Ruturo havugwa aba majoro babiri ba M23 bamaze kuraswa n'igisirikare cya Wazalendo ndetse biravugwa yuko 19 bamaze gufatwa amatekwa ba M23. Ibi rero tujye kugenda tubiva imuzi n'imuzingo nyamuna, bangira ngo tugende twimatatura gake gake asigaye murusheho kugenda musobanukirwa byinshi biba bikomeje kugenda bitangazwa atano kwa tano. Twese cyane rero niba wamaze kuzamura subscribe yawe ndagira ngo ubanze ukore ku gipfunsi kira mu kirere, share, commenter, asigaye tugende turebera hamwe ibiba bikomeje kugenda bitangazwa mu bice bigiye bitandukanye. Twese amakuru yacu reka tuyahere ahitwa mu gihugu cy'u Burundi magingo. Ku munsi w'ejo rero nibwo amakuru yatugezeho avuga yuko hari abasirikare batatu bakekwaho kuba barambukanye amabuye y'agaciro. Aba basirikare rero akaba ari abasirikare b'igisirikare cy'u Burundi FDNB. Aba rero bakaba baramaze kutangazwa ku munsi w'ejo, amakuru nibwo yatugezeho nyamuna. Aba rero ubwo bari bagiye gutabwa muri yombi, General Prime Niyongabo yaritambitse ngo nibatabwa muri yombi. Ibi rero ngo ni icyemezo cyababaje umushinjacyaha w'u Burundi. Ibi bije nyuma yuko mu uyu mwaka wa 2025 ku itariki 28 ndakeka z'uku kwezi kwa tariki 28 kandebe neza, tariki 28 z'ukwezi kwa Nyakanga 2025 nibwo
hari hatawe muri yombi abandi basirikare bakekwagaho kwiba amabuye y'agaciro muri Kongo mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo. Rero aba rero nabo baza gufungurwa n'uyu General Prime Niyongabo. Ibi rero ngo ni icyemezo gikomeje kubabaza umushinjacyaha w'u Burundi. Aba basirikare batatu rero nabo nibigeze batinda muri gereza. General Prime Niyongabo, umukuru w'ingabo z'u Burundi, yahise yitambika kino cyemezo asigaye arabafunguza. Ibi rero biravugwa yuko byaba byamaze kugenda biteza impagarara cyangwa ngo umwuka mubi mu gisirikare cy'u Burundi. Bikaba rero ngo bigaragara ngo nk'agasuzuguro gakomeye cyane uyu General Prime Niyongabo yaba akomeje kugenda agaragaza muri guverinoma y'u Burundi. Ibi rero bikaba bikomeje kugenda bivugwa yuko bishobora kuza guteza umwuka utari mwiza cyane, harimo kuza kwigumura kw'ingabo nyinshi muri iki gisirikare cya FDNB, harimo ko hari imitwe iri buze guca icyuho muri ubu bwumvikane butangiye kugaragara muri iki gisirikare cy'u Burundi. Rero ikaba yaza gutera u Burundi ikaza kwinjira. Ibi ni bikomeje kugenda bitangazwa rero. Aba basirikare rero bagera kuri batatu bakaba bari baketsweho ibyaha birimo kwinjiza amabuye y'agaciro mu buryo bunyuranyije n'amategeko, ndetse kwinjiza ibikomoka kuri peteroli mu buryo bunyuranyije n'amategeko. Aba rero ntibabashije kuba bafungwa kuko bitambikiwe uyu Prime Niyongabo, umugaba mukuru w'ingabo z'u Burundi, akaba ari wamaze gufata iki cyemezo. Aravuga ati abamwibafunga nabo ofisiye batatu nyamuna. Numva ko ni icyemezo kiba gikomeye cyane, ni icyemezo cya gikomeye by the way, gufata abasirikare b'igihugu batumwe mu butumwa bw'amahoro barangiza bakashinjwa gusahura. Katubyite gusara kuko ayo mabuye y'agaciro ntabwo bayazanye mu buryo bwemewe cyangwa ibyo bikomoka kuri peteroli, ahubwo byaje mu buryo butemewe, uburyo buri fraude. Rero arangiza ukabitambikira, nibafungwe nibahanirwe ibyo byaha. Hari ikintu gikomeye kiba cyise kigaragara muri rusange. Nguko rero amakuru aturukayo biravugwa yuko ngo hari umwuka uri hagati ya President General Evariste ndetse n'uyo General Prime Niyongabo, umwuka utari mwiza nkuko waduhaye aya makuru yagiye abitubwira. Twihuse cyane rero mu mujyi wa Bujumbura haravugwa yuko Red Tabara yamaze kugaragara mu bice bya Bujumbura ahantu henshi cyane. Uwaduhaye aya makuru yatubwiye ati muri operation zikomeye cyane zikomeje gukorwa n'igisirikare cya FDNB muri uyu mujyi wa Bujumbura, nuko ku munsi w'ejo wa tariki 6 z'ukwezi kwa 10 mu mwaka wa 2025 igisirikare cy'u Burundi cyakoze operation guhera ku isaha ya 11 za mu gitondo ngo kugeza ku isaha 11 z'umugoroba. Ngo bikaba bivugwa yuko rero hari abasirikare b'igisirikare cy'inyeshyamba za Red Tabara bafatiwe muri uyu mukwabo. Ni mu gihe waduhaye aya makuru ari kuvuga ko ari abasirikare babarirwa mu 9 bafashwe muri uyu mujyi wa Bujumbura. Ngo rero ibi bikaba bihamya neza ko uyu mujyi wa Bujumbura wamaze kwinjiramo izi nyeshyamba za Red Tabara zirwanya leta y'u Burundi. Nguko rero murumva ko ni ibintu biba bikomeye cyane. Iki gihugu cy'u Burundi gishobora kuza kumvikanamo umutekano mucya mu gihe kiri imbere, dore ko kiri kwitegura n'amatora y'umukuru w'igihugu muri 2027. Urumva ubwo basigaje umwaka umwe. Ni ibintu biba bikomeye cyane by the way, ni ibintu bikomeye cyane. Ibi rero ngo birahamya neza kuko Red Tabara yamaze gusesekara muri iki gihugu cy'u Burundi, ndetse amakuru aturuka mu mujyi wa Bujumbura biravugwa yuko atari Red Tabara yonyine iri muri uyu mujyi wa Bujumbura, ahubwo n'inyeshyamba z'ama 23 ziri kubarizwamo. Mu nyuma y'ibikorwa bikomeye cyane FDNB ikoze
byo gukoresha indege zo mu bwoko bwa drone CH4 mu kwirukana ibitero bya M23 ndetse na Red Tabara na twirwanaho n'abafatanyabikorwa babo mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo, ngo dore ko indege zamereye nabi cyane mu buryo bukomeye cyane ihuriro AFCM 23 mu ntara Kivu y'Amajyepfo. Ngizi ndege rero zikaba zaraturukaga mu gihugu cy'u Burundi. Rero ngo iki kibuga cy'indege cyagurukagaho indege zo mu bwoko bwa drone CH4 zigiye kugaba ibitero mu ntara Kivu y'Amajyepfo. Nuko ngo iki kibuga cy'indege rwose M23 ikomeje gukoresha imbaraga izarizo zose kugira ngo irebe ko yagisenya burundu ikagikuraho. Amaye nka data nibikomeye cyane. Mu ishyamba rero rya Kibira haravugwa abarwanyi ba FLN, mu gihe amakuru aturukayo bivugwa yuko ngo FLN yongeye gutangira gukusanya ingufu zayo n'imbaraga zayo muri iri shyamba rya Kibira. Ishyamba rya Kibira rero nkuko amakuru aturukayo abitangaza, ubwo FLN yirukanwaga ahitwa Cibitoki, nuko rwose ngo yahungiye ahitwa mu Kibira. Muri iri shyamba rya Kibira rero FDNB yabasanzeyo nabwo ibakuramo, gusa magingo amakuru aturuka mu ishyamba rya Kibira duhabwa na zimwe mu mboni dufite muri kariya gace biravugwa yuko rwose ngo FLN yongeye gutangira gukusanya ingufu zayo, ndetse ko ngo iri shyamba rya Kibira bamaze gushingamo inkambi cyangwa tuyite base ya gisirikare cya FLN. Ibi rero ukayitona ko biri buze guteza impagarara ndetse n'umwuka mubi muri iki gihugu cy'u Burundi. Gaye nguko rero niba bikomeye, reka tunyarukire mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo, nitwagenda tudakojejeho amaso ngo turebe uko byifashe. Ahitwa rero muri Rucuru haravugwa abamajoro babiri bamaze kuba bahitanwa n'igisirikare cya Wazalendo ndetse n'abafatanyabikorwa bacyo. Ni mu gihe kandi amakuru aturukayo bivugwa yuko abagera kuri 19 bamaze gufatwa amatekwa n'igisirikare cya Wazalendo, ndetse bikaba bivugwa yuko abandi bamaze kugenda bava mu buzima ubwo iyi mitwe yitwaje intwaro yahanganaga na Wazalendo muri aka gace ka territoire ya Rucuru mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru. Twihuse cyane rero ahitwa muri Nzibira haravugwa amakuru akomeye cyane, mu gihe M23 bivugwa yuko aka gace ka Nzibira yamaze akukegukana. Aka gace ka Nzibira yamaze gushimangira ndetse ishyiramo ibirindiro byayo. Ni mu gihe amakuru aturukayo bivugwa yuko M23 yivuganye abasirikare barindwi b'igisirikare cya FARDC ndetse n'abafatanyabikorwa bacyo muri aka gace ka Nzibira, ubwo ngo bageragezaga kugaba ibitero kuri M23 muri aka gace ka Nzibira cyaje kugwamo abagera kuri barindwi b'igisirikare cya FARDC ndetse n'abafatanyabikorwa bacyo. Ngaye nguko rero amakuru akomeye cyane nyamuna tugomba kugenda twimatatura. Ni mu gihe kandi igihugu cy'u Rwanda nacyo cyitegura kwakira inama mpuzamahanga, inama yiga ku bijyanye no mu mutwe. Nguko rero igihugu cy'u Rwanda rero kikaba cyarakiriwe nk'igihugu kigomba kuzakira iyi nama mu mwaka utaha wa 2026, nyuma yuko iki gihugu cy'u Rwanda cyakiriye isiganwa ry'amagare ry'isi. Buri rusange mwagiye muri kurikirana mwararibonye. Ibi rero akaba ari ibintu bikomeye cyane, akaba ari igikorwa gikomeye cyane gikomeje kugenda kigaragara. Impamvu rero ngo igihugu cy'u Rwanda cyaba gihawe kuzakira iyi nama nuko ngo igihugu cy'u Rwanda cyagaragaje ko cyitaye cyane ndetse cyagaragaje umubare mwinshi cyane yuko cyitaye ku barwayi bo mu mutwe muri iyi sezo ndetse no myaka igiye itambuka. Nguko rero sasa rero reka mbashimire, reka mbifurize kugubwa neza, reka mbasabire amahoro y'Imana n'imigisha bikomeze kubana namwe mu mirimo igiye itandukanye mu gimirimo ndetse no mu bihugu bigiye bitandukanye mugiye muhereremo. Nyagasani Imana nakomeze abashyigikire kandi abahe guhaha kuronka amafaranga amafufu
bikomeze kuba abamo muri rusange. Twongere dusubire mu makuru yacu ari buze kugenda agaruka.